Viimeiset otamme filmit päälle. Kato mikki. Niin me tekimme siinä natukin klippiä, et ytle meille mitä sä tekit. Et. Siinä soitettiin, et mahdollistuiks tehdä minkä lihaskupi, minkä artsyä. Yli 100 vuodetusta. Tyysi, et tõsta sitä lihaseen vastupidavuus, töövõime. Et hiljem tulevikus taastuks see, et vahel kiiremmin. 10 kilosta antsitega linnalt surumist positiivse kahte peale. 100 korda. Kõiki seal proovin, peab proovida see tõsiselt pumbi sisse ja õpetab nagu sellest põletuse väsimusest üleval olema. Kas mingi pumpi tekis ka? Ma läkki näidat natuke siin. Voi olla, teemme järkmisen 100 korta. Thank you.